Fakatulou atu. ʻOmai kiate au faingamālie, fakafofongaʻi atu fai lotu fakaʻosi faʻē ʻa e pekia. Fakamaʻana, fanga tokoua, fāmili kotoa pē. Kamata ke tau feohi, tau hiva 591, mou meʻa pē ʻi lalo. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻe ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotuʻa. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻe ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotuʻa. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe tauhi ofi, Sīsū pē, Sīsū pē. Lafi he fai mo e fili foki, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIlo ʻe ia ʻetau faʻa fekuki, siʻetau meimei humu ē. ʻOi, ke vaivai pē kae tuli, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe tauhi ofi, Sīsū pē, Sīsū pē. Lafi he fai mo e fili foki, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIlo ʻe ia ʻetau faʻa fekuki, siʻetau meimei humu ē. ʻOi, ke vaivai pē kae tuli, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻE fakaʻosi. Te u maʻu ha tui ki takaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki kae anga fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke. Toki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē, Sīsū pē. Te u maʻu ha tui ki takaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki kae anga fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, lēsoni he folofola, ko e 2 Kolinitō, vahe 4, veesi 16 ki he 18. Pea ʻoku fakalea, ko ia ai, ʻoku ʻikai te mau foʻi, ka neongo ʻoku ʻauʻauha homau ngeʻesi tangata ni, ka ʻoku fai ai pē ʻa e fakafoʻou homau tangata ʻi loto, ʻo hokohoko ʻaho pē, he ko homau mamahi ni maʻamaʻa ni mo mole, ʻoku ne fakatupu maʻamautolu ha langilangi mamafa mo taʻengata. Ko e meʻa fungani ʻi he fungani ange fau, lolotonga ʻoku ʻikai te mau tokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hā ni, ka ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā, he ko e ngaahi meʻa ʻoku hā ʻoku fakataimi pē, ka ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā ʻoku fakaʻitāniti. Ko e vahe 5, veesi ʻuluaki. ʻIo, neongo ʻe veteki homou nofoʻanga fakaemāmani, ʻa ia ko e tēniti pē, ka ʻoku mau ʻilo kuo ʻi ai ʻi he langi haʻamau fale, pulanga ʻe he ʻOtua, ko e nofoʻanga naʻe ʻikai ngaohi nima, ka ko e meʻa ʻa e tangata. Tapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua, Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu ki he houʻeiki, ʻa e haʻa matāpule. Fakatapu ki he fahu. Tapu makehe ki he hoa ʻo e pekia, pea mo e fānau. Taimi ni ʻoku ʻikai ke u ngāueʻaki au ia, tala mai ko e fānau paea. No. Fānau ia, nau hoko atu ki he laini ki he ʻOtua. Fakatapu ki he faʻē pekia, pea mo hono fakatokoua, fakatungāne. Tapu makehe ki he pekia, ʻoku ʻepa ʻi fale ko eni. Tapu ki he haʻa faifekau. Tapu kiate kimoutolu tau ʻi heni. Ko e fakalotolahi pē ʻo e fononga ʻoku tau fai. Ko e motuʻa ko eni ʻoku tuʻu atu, ko e faʻē ko ē ʻa e faʻē, ʻene faʻē totonu, ko e tamai ʻa ʻAna, ko ʻema fehokotaki ia. Lahi ʻeku kui, ʻi ai leva e tafaʻaki ko ē ʻa ʻAna mo meʻa. ʻOku fiefia ʻaupito ʻenau hanga ʻo fakaʻomai e tāpuaki ko eni, ke u tuʻu ai homou haʻohaʻonga. Folofola naʻa ku lau ʻe au, ʻosi ʻiloʻi pē ʻe he haʻa taukei. Ko e talanoa pē ia ki Kolinitō, ko e fakatokanga pē ia ki Kolinitō ke ʻuhinga ke nau fakapapauʻi ʻenau fononga. He ʻe ʻi ai e ʻaho pehē ni. ʻOmai ʻe he tuofefine ko eni, pe ko e faʻē ko eni, tautolu fakatahatahaʻi mai ki heni. Ke fakamahino pē kiate kitautolu ʻoku ʻi ai e ngataʻanga heʻetau fononga ʻi he māmani ko eni. Tala mai he ʻuluaki veesi 16, tala mai, ʻoku ʻi ai pē meʻa. Ko ia ai ʻoku ʻikai te mau foʻi, ka neongo ʻoku ʻauʻauha homau ngeʻesi tangata ʻi, ka ʻoku fai pē ʻa e fakafoʻou homau tangata ʻi loto. Moʻoni ia. ʻOku ʻi ai e taimi ke tau ʻiloʻi. ʻOku ʻi ai e meʻa ke ʻaonga ke ko e pehē mai, tukuange. ʻOku ʻi ai ʻetau moʻui, ʻoku ʻi ai e meʻa ia ke tukutukuange atu. Kae hā, kae maʻu e moʻui taʻengata. Kae fakafonu ʻa loto ia. Fakafonu he Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafoʻou he ʻofa moʻoni. Fakafoʻou he maʻa. Talamai ʻe Mātiu vahe 5, talamai, veesi 8 talamai, monūʻia kinautolu maʻa honau loto, he te nau mamata ki he ʻOtua. Ko e pō ko eni ʻoku tau ō mai ʻo mamahi, mole ke mamaʻo. ʻOsi fokotuʻutuʻu he ʻOtua hotau laini takitaha. Ko fē ho ʻaho te tau ngata ai? ʻIkai ke tau ʻilo ʻe tautolu. Ko e pō ko eni, talamai ke tau fakatokanga kiate kitautolu ʻetau fononga. ʻOku ʻi ai e meʻa ke tukuange fāmili. Tau ō mai, tau ongoʻi ʻene ʻalu, hūfanga he fakatapu, siʻene ngāue naʻe fai. Moʻoni, moʻoni ia. Fehuʻi atu kitautolu he pō ni. ʻOku ke ʻilo ho ngataʻanga? ʻOku ke ʻilo e lōloa hoʻo moʻui? Tali ʻa Sīsū. Tali ʻa Sīsū. ʻO pau ke ke tali ʻa Sīsū, ko e hā e meʻa ʻe hoko atu ai? Ko e lea atu eni ʻa e angahala. Ko e tuʻu atu ʻa e angahala. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha māʻoniʻoni ʻe taha, ko Sīsū Kalaisi pē. Talamai ke tukuange. ʻI ai e ngaahi meʻa ke tukuange ia fāmili. Laku ia ki mui. Kae hā? Kae maʻu e moʻui taʻengata. Mālie ʻaupito ʻa e fononga mai fai homau kiʻi fāmili. Ko e polopolo eni ki he fāmili Haʻangū. Ko ia ia ʻoku ou tupu mei ai. Ko ia ia ʻoku ʻi ai e pekia ʻene faʻē mo ʻene tamai. Naʻa nau toki ō pē nautolu ia ʻo mau hoa nofo ki Holonga. ʻA ko ʻenau tupuʻanga nautolu ia mei Toula. ʻA ia ʻoku ou tuʻu ai ko eni he ʻaho. ʻOku ʻi ai e meʻa fāmili ke tau ʻilo. Ko e fononga ʻe ʻosi pē. Mālie ʻaupito e folofola ni. Talamai, he ko homau mamahi ni maʻamaʻa ni mo mole, ʻoku fakatupu maʻamautolu ha langilangi mo taʻengata. Ko e meʻa fungani, fungani ange fau. Meʻa fungani pea fungani ange fau. Fai pē kiʻi talanoa ko eni. Ko e fakahoko ange pē, pekia e kaunanga ni. ʻOku ou tui e matuʻu, ʻoku ou tuofefine ʻaki. Ko ʻene faʻē ʻaʻana, ʻoku ne tokoua ʻaki pē ʻeku faʻē. Kapau ʻoku tonu pe ʻoku hala, kae toki fakatonutonu ia ʻe he fāmili Ngū. Fakahoko mai ko eni ʻoku mahino kiate au, ko ʻemau kiʻi putu eni. Haʻaku lea mālohi pē ʻEiki, ʻalu. Fakamamafa kiate kinautolu, kuo ui e faʻē ko eni ke ʻalu, toe moutolu, toe mo au. Fāmili, ko hai ʻe hoko atu? ʻOsi ko eni ko hai ʻe hoko atu? ʻAlu holo pē, fakapapauʻi pē, lue holo pē, maʻu ho fakamoʻui. Talamai ʻe Sēnesi, ʻisa, ʻio, talamai ʻe Sēnesi, ko kitautolu ko e efu pē. Naʻa tau fou mai pē he efu, te tau toe foki pē he efu. Taimi māmani ko eni te tau takai mo ʻetau fononga. Kuo pau ke tau maʻu e moʻui taʻengata. Fakaafeʻi moutolu ʻi loto fale ni kātoa ke tau maʻu e moʻui taʻengata. ʻOua te ke noanoaʻia he fononga. ʻOua te ke siosio holo pē, pe ʻoku ke kei tuʻumālie pē koe ia mo moʻui lelei. Tuku ia. Tali ʻa Sīsū. Talamai ʻe Saame 23, ko ʻetau tauhi ʻa Sihova. Ko e veesi hono 4, manako pē hoku loto ke u faʻa ʻi ai, talamai: ʻIo, neongo ʻete ʻalu holo he teleʻa ʻoku malu ʻaki ʻa mate, heʻikai te u manavahē au. Ko e hā hono ʻuhinga heʻikai ke u manavahē au? Kuo u maʻu e fakamoʻui. Kuo tali ʻe Sīsū. ʻO anga fēfē? Pau! Laumālie! Fakaafeʻi kimoutolu he pō ko eni. Hanga ʻe he faʻē ko eni ʻo fakatahatahaʻi mai kiʻi fāmili ngū. Fāmili mei Holonga, kāinga, mai mo e siasi. Ke ne hanga ʻo fakamahino mai ʻoku toe ʻi ai mo e hala ʻe taha ke tau toe hoko atu ki ai. Talamai ʻe Tīmote, talamai ʻe Tīmote, ʻisa, talamai ʻe Kalētia, ko e vahe 2, veesi 20. Kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku fai ʻo ʻikai kei ko au, ka ko e moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi ʻiate au. ʻIo, ko e moʻui ʻoku fai ʻi he kakano, ko e moʻui ʻi he tui. Ko e tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ʻofeina au, mo ne foaki ia ʻe ia ke pekia. Moʻoni ʻa Kalētia. Kuo tutuki au ki he kolosi. ʻE ta toki ʻosi eni hono fakamanatu ʻo e pekia mo e toetuʻu. Kuo tutuki au he kolosi. Naʻe pekia ko koe mo au. Naʻe pekia ko ʻetau angahala. Tau ʻi heni ʻi he pō ni. Fakamanako pē hoku loto, ʻoku fiefia ʻi he ngaahi meʻa ʻoku ʻomi ʻe he ʻEiki ke tau fononga mo ia. Kuo ne ʻosi teuteu pē māmani ko eni ke tau ʻi ai. ʻAve tokotaha ko eni hangē ko ʻeku lau ʻanenai, ko hai fāmili, ko hai ʻe hoko. ʻOfa mai pē ʻOtua kiate kitautolu he taimi kotoa pē. Sio hifo ʻi ʻOkalani ni, maʻu ha putu ʻoku fā ʻe vihi. Ko e fakahekeheka ia e fononga. Ko e fakatokanga kiate kitautolu ʻe tau ʻi heni ke maʻu hotau fakamoʻui. ʻO mai ke maʻu hotau fakamoʻui, ko e meʻa ʻoku ʻasi ko ē pē mai. Naʻe toe tuʻu holo ʻa meʻa ia, naʻe mate ʻa pea toe tuʻu holo. Te ke toe takai holo tukituki ʻo atu he matapā. Te ke toe takai holo tukituki holo ki ha taha. Pea ʻoku tala ko ē pē ngaohi e meʻa. Ngaohi e meʻa. Ko e hā ʻoku ke toe ʻalu holo ai? Ko e ʻikai ke maʻu ʻa Kalaisi. Tali ʻa Kalaisi. Ko e ui ʻetau fononga ʻoku tau fai. Tau fononga mo ʻilo ʻe ʻi ai hotau ʻaho. Pea hā, ke tau tutuki fakataha mo Kalaisi he kolosi. Fakafonu kitautolu ʻaki ʻa e Laumālie. Fakafonu ʻaki kitautolu e feʻofaʻaki. Fakafonu ʻaki kitautolu e meʻa ko e loto lelei. Mou ʻilo e meʻa kāinga. Mou ʻilo e lotu, ʻe fakaoli e lotu ia. ʻE siosio faki holo pē faki kau lotu ia. Fiemaʻu ia ke tau fai moʻoni. Fiemaʻu ia ke tau lotu moʻoni. Kae hā, ka ke hū molemole pē koe ki he puleʻanga hēvani. Ko e fekau ia ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku monūʻia ʻa kinautolu ʻoku ʻofa moʻoni ki he ʻEiki. Falala ki ai. Tui ki ai. Pea hā, pea fua e Laumālie. Fua ia kita. Fua he talanoa, fua he feohi, fua he lea. Fononga ia ʻoku ʻomai, ke u haʻu mo ia, ke u lea. Ko ia e poupou, nounou pē, telia naʻa ku malanga. ʻĒmeni. Tau hiva fakaʻosi, 563. Ko e hā ʻa e vai koloa, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko fē vai fakanonga, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. ʻE, ko e toki vai, vai mahuʻinga lahi, vai ola ʻo māmani, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko e hā ʻa e vai koloa, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko e vai fakanonga, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko e hā te u holo ʻaki, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Meʻa ʻe hoihoifua ai, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. ʻE, ko e toki vai. Ko e hā te u holo ʻaki, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Meʻa ʻe hoihoifua ai, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko fē vai fakamaʻa, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. ʻEku ngaahi angahala, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko e fē vai fakamaʻa, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. ʻEku ʻamanaki ia, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Kau ka tuʻu mei he pekia, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. ʻEku ʻamanaki ia, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Teuvilangi, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko ia. Ko e toki vai. Vai mahuʻinga lahi. Vai ola ʻo māmani, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Meʻa ko ia te u hema ʻaki, toto pē ʻo Sīsū. Toto pē ʻo Sīsū. Tau fakaʻosi. Moʻoni ʻa e hiva naʻa mau hiva ai, ko homau haoʻanga, ko e taʻataʻa ʻa e ʻAfiona. ʻE Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi atu kiate koe, ʻo ikuna ʻemau feohi ko eni, mei ʻaneefiafi ki he fakaʻosinga ko eni. Mau ʻilo ko koe ia ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Mau ikuna ko koe, ko e lavaʻanga ʻemau feohi ko koe, ʻoku mau fakafetaʻi atu kiate koe. Naʻa ke ʻiloʻi pē ko e kau angahala kimautolu, ka ke haʻu pē ʻo ʻave ʻemau angahala ka mau hao. ʻOtua, ʻoku mau lotu atu kiate koe, ʻemau feohi he pō ko eni. Tāpuakiʻi mai, tāpuakiʻi mai e ʻulumotuʻa, tāpuakiʻi mai e houʻeiki, tāpuakiʻi mai mo e fahu. ʻEiki, mau lotu atu, kae ʻumaʻā e uitou mo e fānau. Mau ʻoatu ki he ʻAfiona. Kae ʻumaʻā e faʻē mo e faʻahi tamai. Mau hapai atu ki he ʻAfiona. ʻOtua, ko eni ho kaunanga kuo ke ui ʻe koe ke foki atu. Moʻoni pē ia, talamai ko ʻemau nofo ʻi māmani ko eni ko e nofo tēniti pē ia. Pea hikihikitaki holo pē. Ka kuo ʻosi ʻi ai homau ʻapi langi, ʻosi langa pē ia he ʻAfiona. Ko hēvani ia, ʻoku mau ʻoatu ʻa e kaunanga ko eni, faʻē ko eni, hoʻo ui ʻoku fai. ʻOku ʻikai ke mau pule mautolu ha meʻa. Ko koe pē ia ʻoku pule fai pē. Tokoni mai Laumālie Māfimafi ki he toenga ʻo e pongipongi na mo e Tokonaki, ʻoku mau ʻoatu ai ki he ʻAfiona. Ke tāpuakiʻi kotoa pē kakai ʻoku mau feohi. Ke tāpuakiʻi kimautolu mo e fāmili kotokotoa pē ʻoku mau ʻi heni. Ka ko e kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ai kimautolu he efiafi ko eni, ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ko ʻetau Tamai Fakaʻevaʻe. Tapu atu houʻeiki. Tapu atu haʻa matāpule. Tapu ki he fakaʻeiki. Makatuʻunga ai ʻetau tefua ʻi he ʻaho mamahi. Fakatapu ki he fahu. Pea fakatapu ki he faifekau naʻe ʻoange fatongia ʻo e tafina. Ke u fakatapu ki he ongo haʻi pale. Fāmili faʻē, kae ʻumaʻā fāmili tamai. Pekia ʻoku tau kau fakataha he efiafi ni. Kae ʻatā muʻa pea mo e motuʻa ni ke ʻoatu ha fakamālō. Koeʻuhi ko e lava, lelei ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni. Talu pea mei he kamata ʻo e failotu, pea ʻoku ongoʻi ai ʻe he uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau, ʻumaʻā e fāmili, ʻoku ma tafi atu e puputuʻu pea mo e hohaʻa e moʻui. Koeʻuhi ko e ngaahi koloa folofola kuo fai hono tōkaki. Pea ʻoku kai melie mo inu ai homau ngaahi laumālie. ʻIo. ʻOku ʻoatu ai e fakamālō lahi, Faifekau. Koeʻuhi ko e lava lelei ʻo e fatongia ʻo e efiafi ni. ʻOku ou tui pē, neongo kuo ʻai tauangaʻa ʻe Taina mo Paea pea mo Sila Pelua mei ʻAteʻika, kae ʻumaʻā Kolohea pea mei Kolonga. Koeʻuhi ko ʻena fānau tama eni kuo ui ʻe he ʻEiki, pea mo e polopolotaʻi ʻi loto fāmili ko eni. ʻOatu ai e fakamālō lahi kiate kimoutolu hono kotokotoa pē, mou lava mai he efiafi ni ʻo fakakakato ʻa e fāmili pea mo e failotu ʻo e efiafi ni. ʻOatu ai e fakamālō lahi pea mei he uitou, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau, pehē ki he faʻē, kia ʻAna, kae ʻumaʻā e faʻē ʻa Sēpeli, pea mo kimoutolu kotoa pē, kau tonu ngaahi fāmili. Ko e kole ko e polokalama ʻoku, te u fakahoko atu pē ki he tokotaha ko eni ke ne hanga ʻo fakahoko atu ʻa e tuʻasila ko eni ʻoku fai ki ai ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻapongipongi. ʻOku kole ke fakahoko atu e tangata ko eni. Mālō. Mālō, mālō. Ke motuʻa, fānau mokopuna, ʻe Siho, Lua, Kolohea. Fai pē ha talangofua ki he motuʻa. Ko e feituʻu ʻoku fai ai ʻa e Misa Sākalamēniti ʻapō, Hala Pupuahi Tonga, ʻanapongi, Siasi Fakaʻingilani ʻi Kuleilini, ʻoku ui ko Saint Columba. Fika 92, toʻo hifo pē hoʻo kiʻi peni ke toki kū koloʻi. Fika 92, Surrey Crescent. Ko Surrey Crescent, ko e falelotu ko eni, fika 92 Surrey Crescent. Ko e kapau te ke ʻalu atu mei Kuleilini, ko e kamataʻanga ia ko ē Richmond Road. Kapau te ke haʻu mei he ngataʻanga, mei he Richmond Road, tafaʻaki kolo, fou mai ʻo aʻu mai ki Vainemoʻonia, ke aʻu mai ki ngataʻanga, hanga mai falelotu, ke hanga atu pē mei Richmond Road. Fika 92 ʻa Surrey Crescent. Ko ia pē ʻa e feituʻu, mālō ʻaupito. Mālō, mālō.